Hai semuanya, gimana nih kabarnya? Semoga baik-baik aja ya. Nah di video kali ini aku mau masak ikan asin. Kalau udah masak ikan asin, makannya nasi dua piring pun gak cukup ya teman-teman, gagal diet pokoknya. Untuk yang penasaran gimana cara bikinnya, apa aja bahan-bahannya, yuk langsung aja ke resepnya. Langkah pertama di sini aku udah ada 500 gram ikan asin kerupuk. Kalau di sini bilangnya ikan asin kerupuk ya. Kalau di tempat kalian apa nih namanya? Kemudian ikan asinnya ini bakal aku rendam menggunakan secukupnya air putih sampai ke atas permukaan ikan asinnya. Kalau udah mau digunakan tiriskan ya. Nah, langkah selanjutnya di sini aku punya kentang. Untuk kentangnya ada 4 buah, beratnya itu sekitar 500 gram. Lalu kentangnya ini bakal aku iris-iris, nggak -iris, tipis, nggak tebel juga, dikira-kira aja seperti ini ya. Tapi untuk teman-teman yang mau lebih tipis juga boleh ya, dijadikan kayak keripik gitu. Kalau si kentangnya ini udah selesai, kentangnya boleh disisihkan. Lanjut kita siapkan bumbu halusnya. Untuk menghaluskan bumbunya, di sini aku menggunakan chopper, boleh pakai blender ataupun ulekan. Untuk bumbunya di sini ada bawang merah, bawang putih, kemudian ada tomat. Untuk tomatnya di sini aku pakai yang belum matang atau masih hijau, setengah matang dan matang. Jadi aku pakainya 3 buah tapi ukurannya kecil. Kemudian ada cabe-cabeannya. Untuk cabe-cabeannya di sini aku menggunakan cabe rawit, cabe merah keriting dan cabe hijau keriting. Setelah itu tambahkan dengan secukupnya air putih lalu langsung kita haluskan aja. Untuk tingkat kehalusannya disesuaikan dengan selera masing-masing tapi menurutku kalau eh, tekstur dari bumbunya itu masih ada rasanya itu lebih enak. Nah kira-kira hasilnya itu seperti ini Aku nggak terlalu halus ya Kayak gini Ini boleh disisihkan dulu Langkah selanjutnya Panaskan secukupnya minyak goreng Dikit aja Kalau misalnya udah panas Kita goreng dulu kentangnya Untuk kentangnya ini Aku goreng hingga matang kecoklatan Agak garing Tapi ini nggak akan garing Karena tadi ngirisnya itu agak tebel-tebel dikit gitu Kalau udah seperti ini, udah matang kecoklatan, ini boleh diangkat, kemudian tiriskan, lalu lanjut siapkan goreng semua kentangnya. Kalau kentangnya udah selesai, ini aku mau goreng ikan asinnya. Sebelumnya ikan asinnya ini udah aku tiriskan ya, jadi kalau ngegorengnya tuh nggak muncrat-muncrat airnya, nggak terlalu muncrat gitu. Nah ini ikan asinnya digorengnya menggunakan api yang sedang cenderung kecil aja, supaya ikan asinnya ini nggak mudah gosong dan ikan asinnya itu tetap crispy, enak banget. Untuk ikan asinnya ini aku goreng hingga matang kecoklatan dan crispy kayak keripik. Kalau udah kayak gini, ini udah boleh diangkat kemudian tiriskan. Langkah selanjutnya di sini aku mau ngurangin minyaknya, aku menggunakan setengahnya aja. Lalu kita panaskan lagi minyaknya ataupun kompornya ya. Kita hidupkan setelah itu tumis bumbu yang udah dihaluskan tadi untuk numis bumbunya ini harus benar-benar sampai matang dan tanah supaya nanti masakannya itu enggak bau langu dan enak banget hasil masakannya Nah kalau bumbunya ini udah matang dan tanah ciri-cirinya minyaknya banyak keluar bumbunya bergumpal-gumpal seperti ini ini udah matang ya ini diaduk merata terlebih dahulu lanjut kita masukkan seasoningnya untuk seasoningnya di sini aku pakai saus tiram, kemudian ada garam, penyedap rasa ataupun micin, setelah itu ada gula pasir. Kemudian aduk hingga semuanya tercampur merata dan dimasak lagi sampai minyaknya itu benar-benar keluar ya. Nah kalau misalnya minyaknya ini udah makin banyak keluar Ikan asinnya udah kita goreng tadi Boleh dimasukkan Aduk hingga semuanya tercampur merata Setelah semuanya tercampur merata Kentangnya juga boleh dimasukkan Ini diaduk hingga semuanya tercampur merata aja nggak usah terlalu lama masaknya kalau sudah tercampur merata jangan lupa dicek rasa kalau rasanya udah oke okay, ini udah siap disajikan gampang banget kan bikinnya sat set sat set pokoknya udah selesai bikin keluarga nafsu makannya bertambah jadi makin gendut deh <se se> <se> kalau udah masak kayak gini dietnya kapan-kapan ya <se classics> Sampai di sini dulu video kali ini. Semoga video kali ini bermanfaat dan mudah dipahami. Untuk yang penasaran gimana rasanya, yuk silahkan dicobain resep ini ya. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih.